Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv yuav los tham txog hais tias peb ua tib neeg nyob ua li cas yus thiaj tsis pas xaus phom xam npes na yom. Nws yog cov tib neeg uas lawv tias niaj hnub nyob tos ua kaj, txawm muaj ua kaj los nws tsis qhuav cia. Yog cov neeg uas niaj hnub nyob tos nws yuav tsis muaj thas uas xam npes tau na. Xws li hais tias cov neeg uas nyob tos nws yog ib co neeg uas muaj qhov ab heev na. Xws li hais tias ab hais tias tsis muaj sij hawm, tsis muaj qhov hmub, tsis muaj pas xaus kas, tiam sis mas kuj tias xav nrhiav hauj lwm los ua xwm thiab. Nws yog leej pov ka tib ntawm peb ua tib neeg nyob. Yog hais tias koj lim tau peb yam no, txoj kev ntshai, cov neeg uas nyiam tos vim tias nws ntshai tsam ua ces loob laus, ntshai tsam ua ces phooj ywg hais, ntshai tsam ua ces niam thiab txiv hais, ntshai tsam ua ces tus hlub hais, tus hlub tsis kam tsis pub koj ua. Tiam sis tseeb tseeb tiag lawm qhov ntawd nws yog 80 percent ntawm cov tib neeg uas nws ntshai xwb. Tiag tiag 20 percent ntawm qhov ntawd yog koj txiav txim siab ua lawm, koj yeej yuav pas xaus phom xam npes xwb na yom. Xws li hais tias tam sim no qhov 80 percent ntawd nws yog txoj kev ntshai uas lawv hais tias uas yus ntshai nyob hauv yus tus kheej xwb. Tiag tiag 20 percent xwb, yog hais tias koj khiav los dhau 80 percent uas nyob ntawm koj tus kheej lawm, ntseeg tau tias koj pas xaus phom xam npes ne no. Nyob zoo, tiv tam kuv txuas ntxiv nyob rau daim clip video tom ntej yom. Yog leej twg xav pom cov qhob mus tshiab tshiab ub no uas kuv update los rau hauv kuv tus YouTube no na yom, nej kos subscribe los yog kos tiv tam rau kuv thiab na yom. Ua tsaug ntau.